Laengz zingh Tin-Hungh oc, aengx bun mbuo maaih ziangh hoc daaih caux yie hoqc naaiv nzung. Yiem naaiv Ziouv Cuotv Seix nyei nzung oc, ih hnyangx yie mbuo baaux naaiv deix nzung naaiv. Yiem naaiv hoqc naaiv 286 wuov diuh naaiv nzung ndaauv oc. M'daaih gorngv taux Ziouv cuotv seix nyei jauv. Naaiv gorngv Tin-Hungh hnamv baamh gen. Naaiv ninh gorngv taux Tin-Hungh hnamv baamh gen, bungx ninh nyei ndoqc Dorn njiec taux naaiv baamh gen daaih weic tengx mbuo teix zuiz. Aeqv, naaiv ninh maaih buo yiemc fih hnangv nyei oc. Mbuo doqc liuz dangh mbuo juangc jienv baaux. Tin-Hungh hnamv baamh gen cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei ndoqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh yaac sienx kaux ninh, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maiv ndortv deic nyuoqc. Naaiv nzung nzamc naaiv ninh hnangv nor. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, naaiv ninh mbuo gorngv naaiv i dauh, naaiv benx daaih i dauh i dauh baaux, naaiv daaih se mbuo yietc dauh baaux nor ninh ganh nyungc deix. Ninh baaux hnangv nor hnangv. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz-zoh. Naaiv aengx maaih dauh gorngv jienv maaz-zoh deix naaiv se naaiv guaax ninh mbuo fiev jienv naaiv gorngv jienv maaz-zoh naaiv maaih dauh hnangv, maaih dauh gorngv yiem Mbetc^le^hem wuov dauh gorngv, ninh wuov dauh wuov ninh maaih dauh ninh aengx gan jienv naaiv hnangv nor oc. Gorngv bueix jienv maaz-zoh nor wuov dauh ninh gorngv maaz-zoh nor hnangv nor ninh mbuo dau jienv nyei oc, maaih dau jienv nyei hnangv nor. Aeqv, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun baamh mienh dongh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc hnangv nor. Da'nyeic wuov, yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ciangv mangc jienv yungh fin-mienh njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei Hungh Diex, ninh daaih weic tengx mbuo. Ninh se Yesu. Aengx baaux nzung nzamc naaiv oc. Dangh mbuo daaih baaux. Da'faam, O cing-nzengc nyei hleix ziux jienv domh fin-saeng mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuox heuc Yesu dorh jienv zingh nyeic daaih bun Njoux Ziouv. Yesu a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Naaiv nziex doqc siepv deix mv bei oc. Ninh mbuo aengx doqc nzunc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz-zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun mbuo baamh mienh, bun mbuo baamh mienh se jiex naaiv oc, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh duqv yietc liuz maengc, maiv ndortv deic nyuoqc hnangv nor. Daaih mbuo baaux gaax oc. Naaiv yie yaac fih hnangv nyei mv haih longc qiex duqv horpc mv baac nduov aav dangh nziex yie zorqv douc wuov ganh dauh nyei ninh mbuo baaux daaih nyei hietv jienv naaiv mbuo wuov borqv jienv daaih baah nyei, gaax mbuo haih baaux gan wuov duqv mv duqv oc. Se gorngv naaiv yie nor yie daaih mv nangc haih longc qiex diuh nzung naaiv, longc daaih mv horpc lorqc. Naaiv ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv nor, Tin-Hungh hnamv baamh gen, cingx bun ninh nyei Dorn, ninh nyei nduqc dauh Dorn, njiec daaih bun mienh. Se gorngv mienh zipv ninh, yaac sienx kaux ninh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Nzung nzamc. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoh, Yesu duqv zuov seix daaih bun baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Yiem da'nyeic, yiem wuov mangc yungh mienh, yiem ciangv mangc jienv yungh, fin-mienh ziouc njiec daaih dorh kuv fienx gorngv, gorngv mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo nyei hungh diex, ninh daaih weic tengx mbuo, ninh se Yesu. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Da'faam, O cing-nzengc nyei hleix, ziux jienv domh fin-saeng, mingh taux buatc Njoux Ziouv, mbuo heuc Yesu. Dorh jienv zingh nyei daaih bun Njoux Ziouv Yesu, a'hneiv bun ninh yaac longc nzengc hnyouv bun. Wuov zanc yiem Mbetc^le^hem, wuov zanc bueix jienv maaz zoh, Yesu duqv cuotv seix daaih bun baamh mienh, bun dongh sienx ninh nyei mienh, dongh sienx kaux ninh nyei mienh, duqv yietc liuz maengc, maaih ndortv deic nyuoqc. Naaiv se i liuz nzaangc naaiv ninh mbuo i dauh baaux oc. Naaiv ninh mbuo hnangv nor, hnangv beiv taux hnangv nor naaiv oc. Bun dongh sienx ninh nyei mienh. Naaiv maaih dauh ninh yiem naaiv guangc ninh gorngv mbueiz nyei oc, ninh mbuo baaux wuov gorngv mbueiz nyei. Ninh nyei mienh, ninh mbuo hnangv nor gorngv baaux gan jienv mingh nyei. Naaiv mbuo yietc dauh baaux nor ninh hnangv jiex gorngv nor oc. Laengz zingh oc, aengx mbuo aengx hoqc jiex mingh wuov maengx, aengx maaih diuh yiem wuov maengx aac. Aengx mbuo aengx hoqc jiex wuov maengx naaiv diuh 278 naaiv gorngv, ih hnoi se mbuo nyei njien-youh hnoi. Naaiv se aengx gorngv taux Yesu cuotv seix nyei nzung fih hnangv nyei. Yie zoux daaih borqv jienv hnangv oc, borqv jienv naaiv ninh bun mbuo hoqc mingh. Naaiv diuh naaiv aengx maaih fih hnangv nyei hnangv, jangx nor maaih buo yiemc, yaac fih hnangv nyei maaih jienv nzung nzamc hnangv nor oc. Maaih nzung nzamc nyei naaiv, ninh nzung nzamc nangv nyei. Mbuo aengx caux jienv yie doqc oc naaiv. Ih hnoi se mbuo nyei njien-youh hnoi. Taux naaiv duqv daaih buangh Ziouv Hungh Dorn. Hungh Dorn mbuox heuc njoux Ziouv Yesu, Yesu naaiv, dauh dauh orn-lorqc yaac a'hneiv haic ninh dongh Tin-Hungh nyei Dorn, weic oix tengx mbuo zien duqv njoux njiec cuotv seix, cuotv seix. O Ziouv Yesu, yiem tin-dorngh guoqv njiec daaih cuotv seix yiem wuov maaz-laanh. Da'nyeic, ih hnoi Ziouv duqv cuotv seix daaih aqv. Mbuo zuangx zuiz mienh gueic njiec baaix Ziouv, lomh nzoih daaih houc baaux nzung cangx hleix, cangx hleix, yaac heuc jienv ceng taaih ninh nyei mbuox, heuc jienv gorngv, Giduc gengh nernh haic. Ziouv maaih hnyouv korv-lienh mbuo dauh dauh. Aengx naaiv nzung nzamc aengx hnangv nor, mbuo dangh mbuo daaih baaux, mbuo daaih doqc aengx naaiv jangx doqc nyei oc. Da'faam, Hungh Dorn daaih weic teix baamh mienh zuiz, yaac nzaaux mbuo zoux waaic nyei yietc zungv. Ziouv siev maengc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic dorh ninh nziaamv nzaaux nzengc baamh mienh, bun cing-nzengc daaih hnangv fin-mienh nor, weic bun mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem. O Ziouv Yesu, yiem tin-dorngh guoqv njiec daaih cuotv seix yiem wuov maaz-laanh. Mbuo daaih baaux oc. Longc qiex naaiv yie fih hnangv nyei, mv haih longc qiex ndongc haaix. Naaiv, ih hnoi se mbuo nyei njien-youh hnoi. Taux naaiv duqv daaih buangh Ziouv Hungh Dorn. Hungh Dorn mbuox heuc Njoux Ziouv Yesu, dauh dauh orn-lorqc yaac a'hneiv haic. Ninh dongh Tin-Hungh nyei Dorn weic oix tengx mbuo zien duqv njoux njiec cuotv seix. O Ziouv Yesu, yiem tin-dorngh guoqv njiec daaih cuotv seix yiem wuov maaz-laanh. Da'nyeic, ih hnoi Ziouv duqv cuotv seix daaih, daaih aqv. Mbuo zuangx zuiz-mienh njiec guei njiec baaix Ziouv, lomh nzoih daaih houv baaux nzung cangx hleix, yaac heuc jienv gorqv, yaac heuc jienv ceng taaih ninh nyei mbuox. Heuc jienv gorngv Giduc cuotv gengh nernh haic. Ziouv maaih njoux hnyouv korv-lienh mbuo dauh dauh. O Ziouv Yesu, yiem tin-dorngh guoqv njiec daaih cuotv seix yiem wuov maaz-laanh. Da'faam, Hungh Dorn daaih weic teix baamh mienh zuiz. Yaac nzauh mbuo zoux waaic nyei yietc zungv, ziouc siex maengc daaih yiem ziepc nzaangc jaax, weic dorh ninh nziaamv nzauh nzengc baamh mienh, bun cing-nzengc daaih hnangv fin-mienh nor, weic bun mbuo duqv mingh caux Ziouv dongh yiem. O Ziouv Yesu, yiem tin-dorngh guoqv, njiec daaih cuotv seix yiem wuov maaz laanh. Naaiv deix i diuh se hnangv nor, ndaauv deix yie gorngv daaih ndaauv deix nyei mbuo maanc hoqc gaax. Tov Tin-Hungh tengx jienv oc, bun mbuo haih hoqc duqv. Yie yaac mv haih longc qiex. Nzaangc naaiv hnangv nor ziux jienv naaiv, yie yietc binc ziux yietc binc nuqv yaac maaih deix dorngc nyei dorngc la'haic. Tov mbuo mienh muoz se gorngv mbuo, yie haiz aqc deix bun mbuo hnangv nor, liuz yie oix zoux daaih nor yie yaac zorqv an jienv YouTube aengx juix mingh bun meih mbuo liuz aeqv, se gorngv mbuo haih zatv nor zatv jienv nzangc siqv nor aeqv, zatv norm mbuo ga'hlen ninh maaih jienv lingh nyei wuov, dangh yie zorqv hietv jienv liuz aeqv, mbuo hiuv duqv nor mbuo zatv jienv naaic norm naaic liuz, njang hnoi ninh buatc yie bungx, yie bungx faaux nor ninh buatc mbuo, buatc mbuo nyei điện thoại wuov cuotv daaih nor mbuo mv zuqc heuc yie aengx nquix mingh wuov mbuo nyei Messenger wuov oc. Hnangv nor laengz zingh tov Tin-Hungh tengx jienv meih mbuo, ceix fuqv bun mbuo maaih cong-mengh, maaih wuov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv mbuo haih hoqc duqv bieqc hnyouv naaiv deix nzung nyei jauv oc.